1994 шықәса рзы аамҭа цәгьа ҳажәлар Аԥсны аҳәынҭқарра анҭагылаз, аблокада цәгьа ҳанҭагылаз, убри аҭагылазаашьа ауадаҩрақәа рыҩныҵҟала Аԥсны аҳәынҭқарра аконституциа еиҿкаан. Владислав Григори-иԥа Арӡынба аԥхьа днаргыланы аус адызулоз аџьабаа ду рбеит ҳәа сгәы иаанагоит, избан акәзар, Аԥсны аҳәынҭқарра ҳара ахьԥшымра анҳау, аиааира анаҳга, иаҳҭахын Аԥсны аҳәынҭқарра аконституциа. Аԥсны аҳәынҭқарра аконституциа ихадоу документуп. Еиҳау Аԥсны аҳәынҭқарра документ ыҟаӡам. Убри инамаданы исҳәар сҭахуп, ҳара иахьа Аԥсны аҳәынҭқарра ҳамоуп, шәышықәсала ҳаззықәԥоз, Аԥсны, ҳаԥсадгьыл ҳара ҳаԥшәыманы ҳҟалеит. Иҳамоуп ҳхатәы конституциа, иҳамоуп аиааира, ахьԥшымра, азхаҵара. Зегь рыла ҳаиқәшәоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Избан акәзар, иахьа аҳәынҭқарра аҩныҵҟа иаҭаху зегь ҳамоуп, ҳконституциа ҳамоуп, ҳбираҟ ҳамоуп, ҳгерб ҳамоуп, абри атрибут уалацәажәозар, зегь ҳамоуп. Ҳҳәаақәа ыҟоуп. Аԥсны ҳара ҳаԥшәыманы ҳаҟоуп иахьа. Ҳара иҳамоуп ҳқьабзқәа, ҳанамыс, ҳапату, ҳаԥсуара. Абри жәытәнатә аахижьҭеи ҳаиқәырханы ҳаазго ҳагәҭасыр ҟалаӡом, ҳконституциа ҳагәҭасыр ҟалаӡом, ҳаԥсуара, ҳанамыс, ҳқьабзқәа, убри зегьы раԥхьа игылазароуп. Уи аныҟамла, ҳҳәынҭқаррагьы ҟалаӡом. Уи аныҟамла, иааҳакәыршаны иҟоу жәбоит аҭагылазаашьа иахьатәи амш азы. Ҳара ҳаԥсадгьыл, Аԥсны аҳәынҭқарра умак идуӡӡам. Ҳара ҳмилаҭгьы ҳхыԥхьаӡарала умак идуӡӡам. Убри аҟынтә даараӡа пату ақәҵатәуп. Пату ҳара иақәҳамҵар, ҳара ҳмилаҭ, ҳконституциа, ҳаԥсадгьыл, ҳанамыс, ҳапату, ҳқьабзқәа ҳара пату ақәҳамҵар, ҳара ҳхаҭа, ҳмилаҭ, атәымуаа иҳаланхогьы пату ақәырҵаӡом. Иахьатәи амш уалацәажәозар, иашоуп, нас, уи сара схаҭа сгәаанагара амацара акәӡам, ус ихәыцуа ауааԥсыра ыҟоуп, ҳконституциагьы хәыҷык аԥсахрақәа алагалатәуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ажәлар роуп раԥхьа игылоу. Ажәлар роуп Аԥсны аҳәынҭқарра уаҵәтәи аԥеиԥш зӡбыша. Аӡәы имацара иӡбо, уи иара нас 30 шықәса ҵуеит, иаҳнарбоит ушьҭа хәыҷык аԥсахрақәа залагалатәу. Апрезидент имацара иааиҳәо, ихы иааҭашәо ҟаиҵаратәы уҩыза аҭагылазаашьа ҳаԥсадгьыл, ҳаԥсны абырсҟаара ихьчаны иахьатәи аамҭаҿынӡа иааҳгаз иаԥырхагоушәа сгәы ибоит. Иҳамоуп апарламент, иҳамоуп еиуеиԥшым аҳәынҭқарратә институтқәа. Абри рызынгьы еиҿкааны даҽа знеишьак аҭатәуп. Аԥсны аҳәынҭқарра хәыҷык иҵегьы аиӷьтәра азыҳәаны. Ҳара ҳмилаҭуп иахьа ара иԥшәымоу раԥхьа иргыланы. Ҳара ҳмилаҭ, аԥсуаа ҳауп иҟазҵаша, изырҽеиша, еиҿызкааша ҳаԥсадгьыл. Атәымуаа ҳрызхәыцыр иашаӡам ҳәа сгәы иаанагоит, раԥхьа иргыланы ҳаԥсадгьыл ҳазхәыцроуп. Аидеологиа нацырхрааны, аԥсуара ҳаԥхьа иргыланы, ҳанамыс, ҳапату, ҳқьабзқәа еиҿкааны амҩа иқәҳамҵар, аԥырхага даара аахыӷәӷәа ҳауеит, ҳҳәынҭқарра иушәшәырхоит. Убри ҟамлар азыҳәаны, иахьа доусы иааирԥшыроуп раԥхьа иргыланы иара ихдырра. Иаҳҭахи ҳара? Абра хахь исҳәеит, иҳамоуп иахьа ҳконституциа, аиааира, ахьԥшымра, азхаҵара, ҳаԥсадгьыл ҳаԥшәыманы ҳаҟоуп. Ԥхьаҟа ҳцаразы иаҳҭахуп аидеологиа. Аидеологиа ҳацнымҟәар, аидеологиа уа аҵакы даара иҵаулоуп, даара иҳаракуп, даара хамҽхак ҭбаауп. Убри зегьы еиҿкаатәуп. Иахьагьы ҳазықәԥароуп убри. Есымша иҳамоу ҳцәымӡра азыҳәаны ҳазықәԥароуп есыҽны. Иахьа иҳамоуп аҿар бзиа. Аҿар зуааӡоу еиԥшуп аԥсҭазаараҿы рхы зымҩаԥыргаша. Убри рызынгьы ҳазхәыцны, иазгәаҭаны, еиҿкааны амҩа иқәҳҵароуп. Иаҳхаҳгаз ацәгьарақәа, иаҳхаҳгаз аџьабаа ауадаҩрақәа зегьы ҳхамышҭӡакәа, иаҳхаҳамыршҭӡакәа, ҳҭоурыхи, ҳара ҳқьабзқәеи ҳнапаҿы иҳамазароуп. Аԥсынтәыла изхьыԥшыму иҟазароуп, убас сгәы иаанагоит.